But they can't go there. Tere laupäeva hommikut ja tere vlog. It's been a while. Aga tore oli tegelikult täna hommikul uuesti kaamera kätte võtta ja rääkida teiega, iseendaga, ma ei tea, kuidas seda nimetada. Ühesõnaga, see paus on olnud minu jaoks 2 nädalat, kui see võrdluste / erinevuste video välja arvata. Ja selle pausi ma võtsin väga teadlikult põhjusega, sest ma ei olnud vaimselt üldse sellises kohas, et midagi filmida, kuna ma ei ole nagu välja mõelnud, kui palju ma sellest siin räägin, aga sest ei puuduta mind isiklikult ainult. Aga ühesõnaga kõik hakkas mingi hetk väga valesti minema. Mu ühe parima sõbrannaga, ehk siis mu endise korterikaaslasega. Ja ma olin väga suure nagu 2 tule vahel põhimõtteliselt otsustuse mõttes, ja ka nagu tunnete mõttes, et ma nägin ja sain aru, et ta vajab abi. Ja samal ajal öelda talle, et ta lahkuks, oli maailma kõige raskem otsus. Aga ma rohkem selle tagamaid siin ei ava, sest et see ei ole minu elu, minu mured ja minu raskused, millest siin rääkida. Ja kuigi tema ei saa sellest aru, siis see ei oleks tema suhtes ei ilus ega aus. Aga nii palju iseenda koha pealt võin öelda, et minule mõjus see ääretult raskelt ja esiteks näha endale väga kallist inimest sellises olekus, sellises faceimas selliseid probleeme oli väga-väga raske. Ta käitus mu kodu osas lugupidamatult, millega oli mul väga raske toime tulla, arvestas, kui mitmeid tuhandeid ja aega ja energiat ma selle kodu valmimiseks huugama panin. Ja teisalt ka see fakt, et ta lahkub, et ta ka üldse nagu Kreekast ära läks, oli väga raske, sest meil oli nii palju igasugu plaane ja mõtteid ja trippe planeeritud. Ja mul oli selle kõigiga väga-väga raske toime tulla 1,5 nädalat, täpselt 1,5 nädalat täna tagasi juhtus see kõik. Ja ma võtsingi selle aja, võtsingi selle aja, et olla natukene iseenda jaoks, iseendal olemas ja hoida ennast sellest asjast läbi. Aga nüüd ma olen randa tulnud, käes on laupäev, käes on nädalavahetus.
update idest siis nii palju, ma Facebooki grupis ma nägin, et üks tüdruk otsib korterit, kes siis sai praegu minu korterikaaslaseks mõneks ajaks. Ma ei tea, kui kauaks, aga vaatab. Ja mul on väga toredad tripid sõbrannadega plaanitud siin lähiajal ja väga ootan. Mul voolab higi hulga. väga ootan kogu suve. Ühesõnaga, laupäeva hommik on alanud mõnusalt. Ma pean veel, ma lõikasin eile endale avokaadot lõigates näppu ja mul ei olnud kodus plaastrit. Ja see on nüüd nii valus. Aga jaa, ühesõnaga ma pean veel pärast käima läbi mingid pakid posti panema Vintage'ist ja ükspäev pildistasin asjad ülesse ja siis lampi lihtsalt osteti mingi 7 asja ära, et viisin 7 pakki. Ja nüüd üks veel, nii et pean need posti panema ja siis ühe pakiga välja võtma. Aga üldiselt väga mõnus on, ma olen Puularannas. Ma paar aastat tagasi avastasin siin sellise nagu kinda privaatse rannalapikese ja siin on mega mõnus. See ei ole nagu kõige ilusam rand, siin käivad ka ehitustööd, aga siin on väga mõnus, sest et see on põhimõtteliselt privaatne. Ja siin läheb hästi ruttu sügavaks, mis mulle ka meeldib, ehk et mulle üldse ei meeldi see Pärnu vibes, et ma pean kõndima mingi 5 miljonit aastat ja 4000 kilomeetrit selleks, et muu jutu saaksin. Aga siin on hea mõnus, ma kohe näitan ka. Kuidagi nii palju liiklust on täna hommikul, et ma sõidan, ma arvan, mingi pool tundi täna trenni. Kui palav on, tere teisipäeva, ma tulen just trennist, ma olen läbihigine ja ma lähen randa siit otse, sest et mul on natukene aega, siukene 3 tundi ja ma mõtlesin, et ma siis võtan teid kätte, ma ei ole jälle mitte, ma olen väga halb selles vlogimises olnud, palun andke mulle andeks, aga mul on 3 tundi aega sellepärast, et hommikul ma pidin arvutis toimetama, ehk siis ma ei saanud kuskile minna midagi teha. Ja õhtul mul sõbranna kutsus mind mingile lahedale Kreeka muusika nagu orkestri kontserdile, nimetatakse vist üks orkestriks seda, kui on erinevad pillid koos, aga nagu Kreeka muusika oma. Ehk siis, ja see on Akropolise all, see Odeon Eurodes Atticus amfiteatris, mis on siis nagu kõige vanem amfiteater. Ma ei ole seal kunagi käinud varem nagu kontserdil, ma olen seal nagu seda venue vaatamas käinud, aga mitte siis kontserdil. Ühesõnaga, ma olen väga excited sellepärast, ma ei ole midagi ette kuulanud, vaadanud, ma tahan lasta ennast üllatada, aga ma arvan, et väga lahe õhtu tuleb ja see ei ole kindlasti siuke muusika, mida ma igapäevaselt nüüd kodus kuulaks, aga ma arvan, see on täiega siukene bucket listi element, mida maha tõmmata, et käidud, tehtud, nähtud ja
ikka, ma ei taha öelda once in a lifetime kogemus, aga once in a Greece kogemus kindlasti. Vot, nii et trenn on tehtud, siukene suht kiire trenn oli 45 minutit kokku, 30 minutit jõutrenni, jalapäeva ja siis 10-15 minutit jooksu, mis tuli mingi 1,5 kilomeetrit. Vot, et siukene, jah, kiire tegus värk ja täpselt nii ongi siis. Anyway, ilusat päeva teile ja näeme juba järgmises klipis. Sorry, mu full on ratchet, rannalukk ja ära põlenud nägu, aga ma tahtsin rääkida järgmisest Vintendi freaking failist. Nagu, mis asi see on? Ma lisan siia screenshoti sellest, mis oli description. Ja ma ütlen nii palju, et mul on täpselt sama New Balance'id. Natuke üle aasta tagasi ostetud ja nad näevad 10 korda paremad välja. Ma tahtsin lihtsalt teises värvis, minul on need basic, need beeži... Jah, need beeži pruuniga on ju New Balance'id. Ma tahtsin neid roosaga. Ja ma vaatasin, et keegi Vintedis müüs, nüüd ma ei mäleta vist 35 euriga. What is this shit? What is this freaking shit? Nagu, mis kuradi pask see on? Kas keegi palun seletaks mulle või? Esiteks, wait, ma pööran kaamera ringi. Pagana pask see on nagu, mis asi see on? Mis augud? Mis asi see on? Mis asi see on? Mis asi see on? Kõik, kogu see sisu on täiesti maha kulunud. Siin on mingi error. Siin ninas on mingi error. Nagu, mis kuradi pask see on? Ja nagu, see on excellent condition või? Kas see müüja nagu runnib oma 2 viimase brain cell'i peal või? Täiesti pekkis. Miks elu viskab mu teele viimasel ajal mingeid kuradi idioote lihtsalt? Ma ei saa aru. Ma lähen nii närvist, ei kuuda ette, kui närvi ma praegu lähen. Ma näen täielik ananas välja praegu, põlenud ananas. Aga ma räägin homme, mis siin vahepeal toimunud on ja miks tegelikult ma taaskord ei vloginud mitte midagi nädala esimese poole, sest et ma lihtsalt I was putting up with some mental bullshit, nagu taaskord mingi idioot sattus mu teele, nagu, ühesõnaga, ma homme istun maha ja ma luban, et teil on mind siis natukene parem vaadata ka kui sellisena siin, aga ma homme räägin sellest. Dinner is served. See on literaali muhtsug. Ei, tegelikult ma sõin burratat tomatiga ka enne. Aga nüüd ma lihtsalt snäkin siin natukene veini kõrvale. See on Serrano singigalett juustuga ja vein. Tere hommikust! Käes on laupäev, 13. juuni ja ma võtan jälle üle mõne aja, ma mingi pisikese klippe olen teinud, aga ma võtan suht koht üle mingi mõne aja selle kaamera kätte ja räägin nagu pikemalt asjadest või vähemalt that's the plan, vaatame, kus see läheb. Ühesõnaga, ma ei ole üldse nagu saanud ennast sellele lainele, et midagi filmida. Sest et kuidagi väga meh on, nagu järjest on juhtunud mingeid asju, mis on nagu kokkuvõttes loonud nagu väga pikalt väga meh oleku. Alustades siis sellest, et mai lõpus
lendas mu üks parimaid sõbrannasid tagasi oma kodumaale Belgiasse. Asjad ei läinud üldse nii tema jaoks, nagu ta soovis ja see oligi kõige parem lahendus. Aga meil oli nii palju plaane ja see kõik kuidagi oli nii emotsionaalselt kurnav ja ma taastusin sellest kõigest nagu kuidagi nii pikalt. Nüüd on kõik nagu selles suhtes temaga parem, aga ikkagi kuidagi keeruline. Siis peale seda, long story short, peale seda, mis juhtus, oli see, et kuna mul on üks vaba magamistuba hetkel, siis ma nägin Facebook grupis, et mingi tüdruk otsib öömaja. Ma pakkusin talle seda öömaja ja see tüdruk osutus mingiks täielikuks saikariks. Oota, ma pean Tobi-Jünjut koristama. Wait. Ühesõnaga, see tšikk osutus mingiks full-on saikariks. Ma tegin talle siuksed nagu majareeglid. Ta rikkus põhimõtteliselt enamusi neist, vedas mingeid inimesi siia, mingeid mehi siia, jalutas mulle pesupäeval ukse peale vastu, kui mingi mees oli korteris, kui ma koju tulin. Ütlesin, et see on väga strictly nagu non-smoking kodu. Ta suitsetas mitmeid päevi. Ühesõnaga, ta oli suht räpane, ise nagu kiitles, kui puhas ta on ja ühesõnaga väga saikar inimene kokkuvõttes, mingi täiesti nagu Delulu-ga omadega, nagu ta elas mingis täiesti teises, ma ei tea, paralleelreaalsuses ja siis oli see case ja oh jumal. Ja kuna ühesõnaga ta kartis, et ma ei maksa talle raha tagasi veel, kuna mööbel on kõik minu oma korteris, ma küsisin ka deposiiti, siis tšikk reaalselt tuli politseiga oma asjadele järele. Politsei küsis, mis juhtus, ma olin nagu mingi, ma ei tea, midagi oleks juhtunud peale selle, et ma sooviks, et see inimene nagu lahkuks mu kodust. Ja siis oligi, et ta kaasas nemad sellepärast, et ta kartis, et ma ei maksa talle raha tagasi. Aga täiesti saikar, nagu kogu asi oli täiesti saikar. Ja siis ma eile näitasin seda vintage tossusaaga, ma tellisin paar korda mingi jalga proovitud tossud. Need sama, mis mul on juba ländsid, aga nagu teises värvis. Minul on need mingi üle aasta olnud, ka mitte täpselt. Minul on need üle aasta olnud ja endiselt nagu jumala korralikud, aga lihtsalt tahtsin teises värvis. Ja siis see müüja oli mingi täiesti nagu, ühesõnaga, kogu aeg on nagu non-stop mingi jura olnud. Ja siis mul ei ole üldse olnud tunnet, et kaamera kätte võtta. Anyway, ma tulin praegu, istusin siin oma Varnava Square'il ühte kohvikusse maha. Mõtlesin, et võtan ühe kohvi hommikul. Ma ei olegi veel söönud, Tobi pole ka veel söönud. Aga kogu selle rändi point on see, et ma ei ole üldse olnud omadega nagu kohas, kus tekitaks tunda, et võtaks kaamera kätte ja filmiks. Kogu aeg on täiega olnud nagu mingi fight and flight mode ja nüüd ma ei teagi, ma nagu midagi ma laen üles täna, aga see ei tule nagu sellest kohast, et ma nüüd jubedalt tahan seda teha ja mulle ei meeldi asju teha sellise läbi UCM-i läbi sundimise. Nii et ma vaatan, kuidas kõigega siin on ja läheb Tobi. On ja läheb ja tegelikult siin on nagu väga palju lahedaid asju ja samas oleks nagu lahe filmida. Täna õhtul ma lähen sõbraga kontsertile. Mul sõber on Tallinnast Ateenas oma perega ja me lähme Chris Isaaci kontserdile. Nii et tegelikult see on nagu jumala lahe ja siis järgmine nädal me lähme sõbrannadega saare tripile. Nii et seda oleks tegelikult tore filmida. Aga ma ei teagi, vaatame. Võib-olla ma teen mingi ülejäänud juuni vlogi ja siis näiteks juuli ja augusti vlogi, et kuu oma või ma ei tea. Ühesõnaga, ma natukene vaatan, kuidas sellega läheb. Aga aitäh, et sa vaatasid seda ja näeme siis, kui näeme järgmine kord.